Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar keluarga sehat RSMG? Selamat datang kembali di podcast kesehatan, tempat kita ngobrol santai namun bermakna seputar kesehatan. Nah, Mom and Dad, kali ini kita akan membahas topik yang sering kali membuat Mom and Dad pasti khawatir nih. Ada nggak si kecil yang baru sembuh, kemudian besok batuk pilek lagi? Atau si kecil sering bersin-bersin di pagi hari sampai hidungnya meler? Nah, yuk kita bahas di podcast kali ini, batuk pilek berkepanjangan pada anak, ini infeksi atau alergi ya? Nah, pada podcast kali ini telah hadir narasumber kita yaitu dokter spesialis anak, Dr. Arif Fahrudin. Apa kabar dokter? Alhamdulillah, baik, sehat. Nih, terima kasih dok telah meluangkan waktu untuk hadir di podcast kesehatan kali ini. Nah teman-teman, Dr. Arif Fahrudin ini salah satu dokter anak ya di Rumah Sakit Muhammadiyah Gresik. Jadi kalau Mom and Dad ada masalah dengan si kecil, jangan khawatir, langsung aja datang konsultasi dengan beliau. Baik dokter, nah jadi ini topiknya kali ini tuh cukup ringan ya dok ya sebenarnya. Tapi dok, banyak banget nih dok yang tiba-tiba datang ke IGD panik khawatir mengenai batuk pilek dok. Nah kita langsung tanya-tanya aja ya Mom and Dad. Jadi yang pertama nih dok, sebenarnya kan batuk pilek itu ringan dok. Tapi ketika si kecil itu berkepanjangan nih dok batuk pileknya, pasti sebagai orang tua tuh akan khawatir. Nah, kira-kira penyebabnya apa sih dok dari batuk pilek yang berkepanjangan ini? Jadi sebenarnya batuk pilek itu adalah penyakit umum, penyakit yang sering terjadi pada anak-anak. Batuk pilek ini rata-rata menyerang anak usia di bawah 5 tahun. Frekuensi yang sering terjadi rata-rata normalnya adalah 6 sampai 12 kali dalam 1 tahun. Jadi masih normal seandainya dalam 1 bulan 1 kali, bahkan dalam 1 bulan 2 kali pun masih dalam batas normal. Tetapi yang perlu kita ketahui bahwa gejala-gejala, tanda-tanda apa saja, apakah batuk pilek ini disertai dengan tanda bahaya atau tidak. Kemudian durasi setiap kali sakit batuk pilek memang rata-rata agak lama, sekitar 6 hari sampai 10 hari. Kalau lebih dari itu ya kita harus perhatikan faktor-faktor pencetusnya. Pertanyaan bagi orang tua di rumah, sebenarnya ada nggak sih dok yang bisa membedakan, oh ini karena penyebabnya alergi, ini penyebabnya itu infeksi. Nah itu bagaimana cara membedakannya? Yang pertama-tama, apakah pada saat batuk pilek anak membutuhkan mungkin pengobatan dokter karena menganggap ini suatu infeksi, apakah ini suatu alergi? Jadi ada beberapa tanda yang kita bisa pahami. Yang pertama, kalau yang namanya alergi itu pasti berulang. Kalau alergi itu pasti bisa dititeni, bisa diperhatikan penyebabnya. Jadi kira-kira anakku ini kalau misalkan habis makan A, habis makan B kok timbul batuk pilek, bisa disebut gitu sebagai suatu tanda bahwa ini adalah batuk pilek yang karena alergi. Atau kalau anakku itu kalau batuk pilek terjadi hanya pada saat pagi hari, hidungnya benar-benar keluar ingusnya banyak, kemudian batuknya lebih ngekal. Mungkin itu adalah salah satu tanda bahwa ini adalah gejala batuk pilek yang disebabkan alergi. Atau bisa kita lihat juga mungkin tanda-tanda kalau dari warna ingus atau warna lendirnya mungkin lebih ke arah jernih dibandingkan yang infeksi yang lebih ke arah kekuningan atau lebih ke arah hijau kental. Mungkin itu bisa kita pahami bahwa kalau ini alergi ya sudah kita hentikan penyebabnya, kita hindarkan penyebabnya supaya tidak berulang. Sedangkan kalau batuk pilek yang disebabkan karena infeksi, kita juga harus pahami dulu ini infeksi virus, apakah ini infeksi bakteri. Kalau seandainya infeksi virus ya sewajarnya bahkan tanpa obat pun sebetulnya nggak ada masalah, bisa kita menangani batuk pilek yang disebabkan karena virus cukup dengan makan minum teratur atau makan minum yang cukup, kemudian istirahat yang cukup, semuanya akan menjadi lebih baik tanpa obat-obatan. Sedangkan batuk pilek yang disebabkan infeksi itu bisa banyak penyebabnya, bisa karena infeksi virus, bisa karena infeksi bakteri. Jadi kita bisa membedakan apakah ini perlu pengobatan antibiotik atau tidak perlu pengobatan antibiotik. Sedangkan
Batu pilek yang disebabkan virus itu rata-rata memang semua yang namanya batu pilek hampir 90% disebabkan karena virus. Jadi tidak perlu antibiotik. Terus bagaimana penanganannya? Bagaimana penanganannya batu pilek yang disebabkan karena virus ataupun yang batu pilek disebabkan karena bakteri? Sebetulnya penanganannya sangat mudah. Yang pertama, pastikan anak tetap merasa nyaman. Pastikan anak tercukupi kebutuhan cairannya. Pastikan anak cukup istirahatnya. Pada saat anak batuk pilek, sudah pasti si anak akan berkurang tidurnya, anak akan berkurang asupannya. Jadi yang perlu kita pahami adalah bagaimana caranya supaya anak merasa nyaman, cukupi kebutuhan cairan, cukupi kebutuhan nutrisi, seperti itu. Oh ya, baik dok. Ini tadi ada yang cukup menarik nih dok dari perkataan dokter. Jadi untuk batuk pilek ini bisa kita lihat dari gejalanya ya dok ya. Betul. Jadi memang ada yang penyebabnya alergi, ada yang karena infeksi. Bahkan kalau ketika penyebabnya infeksi pun tidak semua itu memerlukan antibiotik ya dok ya. Betul ini sekali. perlu digarisbawahi nih dok, karena masih banyak nih dok. Kadang mom and dad baru batuk pilek sehari sudah panik, terus datang ke IGD nih dok, paling sering nih dok, terus tiba-tiba minta kok nggak ada antibiotik ya dok ya. Jadi ini ya dok yang perlu digarisbawahi, tidak semua ya mom and dad batuk pilek itu perlu memerlukan obat-obatan antibiotik. Bahkan ada yang bisa sembuh sendiri ya dok ya. Nah ini untuk selanjutnya dok, bagaimana sih dok peran faktor lingkungan, misalnya cuaca dingin atau lingkungan yang ber-AC atau bahkan polusi atau debu di rumah itu bisa menyebabkan batuk yang berkepanjangan. Dan bagaimanakah cara meminimalkan faktor risiko tersebut agar tidak menjadi penyebab pada si kecil? Betul sekali Dr. Feli, kita ini tinggal di lingkungan kita tinggal di Kabupaten Gresik, di mana satu banyak pabrik, dua yang namanya pembangunan terus berjalan, pasti yang namanya debu, yang namanya polusi banyak bertebaran di sekitar kita. Faktor paparan lingkungan, faktor paparan debu, faktor paparan asap rokok ini sangat berpengaruh terhadap lingkungan, terhadap kesehatan si kecil. Ya, terus bagaimana caranya? Oke, kita tidak bisa memanipulasi bagaimana pabrik tutup, kita nggak bisa memanipulasi bagaimana kendaraan berhenti nggak mengeluarkan asap knalpot. Yang bisa kita lakukan adalah memanipulasi keluarga rumah kita sendiri. Untuk membuat lingkungan rumah kita bersih dari asap, polusi, pastikan satu, tidak ada anggota keluarga yang perokok. Kalau ada, ya diusahakan pelan-pelan untuk menghentikan kebiasaan ini. Terus yang kedua, asap dari masakan, asap dari kompor. Kalau bisa ya diminimalkan ruangannya terpisah. Kalau tidak terpisah bagaimana? Ya paling tidak pada saat memasak, ventilasi di dapur terbuka sehingga udaranya akan keluar, tidak memasuki ke ruang tidur. Terus yang ketiga, bisa diberikan saringan. Saringan ini macam-macam. Ada dengan dalam bentuk kelambu, ada dalam bentuk dengan air purifier. Jadi ada alat yang namanya air purifier atau menyaring udara sekitar untuk menjadi lebih bersih, seperti itu. Ya baik, ini ada yang menarik nih dok, yaitu merokok ya dok ya. Ya. Jadi itu kan sering kali nih dok ketika mengedukasikan, oh ini masih ada asap rokok nih di rumah, nah itu yang harus dihindari. Ternyata banyak juga nih dok yang mengelak ya dok ya. Kan saya rokoknya di luar nih dok, tidak dekat pada anak, kok disalah-salahkan nih jadi penyebab. Nah itu faktanya gimana sih dok sebenarnya? Jadi pada lingkungan dengan keluarga perokok sebetulnya ini harus kita perhatikan benar-benar. Yang pertama, ada beberapa keluarga memang masih denial. Orang tuanya mengatakan bahwa saya merokoknya di luar rumah kok dok, saya merokoknya jauh dari anak kok dok. Oke, yang pertama yang harus kita perhatikan, rokok itu banyak residunya. Residunya ini pun tidak tinggal hanya di pakaian, di rambut si perokok, tapi dia juga residunya akan berkumpul di paru-paru si perokok. Artinya gimana? Artinya seandainya bapaknya sudah berusaha merokok di luar rumah,
pulang ke rumah pun sudah keramas, ganti baju, sikat gigi, merasa bahwa dirinya sudah bersih. Tapi kita lupa bahwa residu asap rokok tadi tetap tinggal di paru-paru si perokok tadi, yang pada saat dia berinteraksi dengan si anak, akhirnya dia juga akan terpapar dengan residu tadi. Jadi terus terang ini juga akan menjadi faktor pemicu batuk pilek pada si anak. Apalagi kalau si anak mempunyai bakat alergi tadi, alergi terhadap partikel-partikel atau bau yang memang dia nggak bisa terhadap residu tersebut. Gitu. Oke, baik. Jadi buat bapak di rumah jangan ditanya lagi ya nih, dokter Arif sudah ngejelasin nih. Jadi tetap merokok walaupun di luar sejauh apapun tetap bisa menjadi faktor resiko ya dok ya. Betul. Bagi si kecil mengalami batuk pilek. Yang mau si kecilnya sehat, ayo mulai berhenti ya. Oke, nah ini dok selanjutnya nih dok. Kira-kira batuk pilek ini bisa nggak sih dok berkembang menjadi penyakit yang lebih serius? Misalnya jadi asma atau penyakit-penyakit lain yang dia lebih parah dari batuk pilek biasa ini. Jadi seandainya batuk pilek ini berkepanjangan, ya kita harus pikirkan dulu batuk pilek yang berkepanjangan ini mempunyai gejala tambahan apa. Yang pertama, apakah batuk pilek ini ada gejala tambahan disertai dengan panas yang lama, disertai dengan tidak adekuatnya penambahan berat badan, kemudian disertai juga dengan gejala-gejala tambahan, mungkin ada kelenjar getah beningnya juga ikut membesar, akan berubah menjadi penyakit tuberkulosis. Atau seandainya batuk pileknya ini memperparah kondisi si anak, seandainya si anak batuk pileknya berkepanjangan sehingga si anak timbul dehidrasi karena dia makan minumnya berkurang, anaknya jadi panas tinggi, kemudian menjadi sesak nafas, ya menjadi batuk pileknya akan berubah menjadi pneumonia. Atau batuk pileknya ini berulang, tetapi batuk pileknya ini berulang belum sempat sembuh, akhirnya si anak batuk pilek kembali. Yang terjadi adalah kenaikan berat badan si anak ini akan terhambat, pasti nanti akan merubah grafik pertumbuhan si anak. Bukan hanya pertumbuhan, berat badan juga akan yang pertama berat badan akan berkurang, melandai, kemudian tinggi badan juga akan melandai. Jadi timbullah masalah lain menjadi masalah stunting. Jadi seperti ini. Jadi batuk pilek yang berulang akan bisa menimbulkan penyakit-penyakit yang lain gitu. Oh, baik. Jadi memang baiknya segera periksa aja ya dok ya kalau memang mengeluhkan batuk pilek yang berkepanjangan. Kalau berkepanjangan. Iya, kalau ya. berkepanjangan ya dok ya. Kalau betul, kalau hanya batuk pilek biasa sehari dua hari bisa ditangani sendiri di rumah. Baik dok. Ada nggak sih dok cerita kasus ketika ada nih pasien anak-anak dia batuk pilek? Ternyata setelah diperiksa itu bukan kasus infeksi seperti yang orang tuanya kira. Oke, bukan ada lagi dokter Feli, tapi justru banyak kondisi batuk pilek yang sebetulnya tidak perlu memerlukan obat-obatan, bahkan antibiotik sekalipun. Sebetulnya yang namanya batuk pilek atau common cold pada anak itu sering terjadi yang disebabkan karena virus influenza tadi. Yang perlu ditangani adalah satu, tadi yang sudah pernah saya bahas di awal tadi, pastikan kebutuhan cairannya tercukupi. Kalau makan nanti dulu, karena memang rata-rata anak batuk pilek pasti makannya akan terganggu. Tapi pastikan kebutuhan cairannya tercukupi dengan melihat produksi urin. Terus yang kedua, pastikan si anak memiliki jumlah istirahat yang cukup. Artinya pada saat anak batuk pilek, tidur pasti akan terganggu. Semakin tidurnya terganggu, daya tahan tubuhnya semakin lemah. Jadi pastikan anak merasa nyaman untuk tidur. Terus yang ketiga, pastikan kebutuhan nutrisinya tetap terjaga. Artinya kalau makan berkurang, setidaknya minum juga yang berkualitas, artinya juga ada kalorinya. Misalkan kita minum susu, jadi setidaknya kalori dari makan akan didapat dari susu, meskipun tidak akan mencapai sebanyak apa yang kalau kita makan begitu. Baik dok, ini dok, mungkin bisa lebih dispesifikkan lagi ya dok ya. Jadi ketika anak batuk pilek nih dok, kapan sih orang tua itu harus memeriksakan si anak ke dokter atau cukup
berobat di rumah saja atau mungkin lebih ditekankan tanda-tanda bahayanya itu apa saja, Dok? Oke, bagus sekali. Jadi kalau tanda bahaya batuk pilek yang harus kita bawa ke dokter atau ke tempat tenaga kesehatan ya, yang pertama apabila disertai panas yang tinggi sekali. Terus yang kedua apabila disertai dengan keluhan sesak nafas. Ya, jadi dua tanda ini harus kita waspadai dan harus harus diawasi oleh tenaga kesehatan. Oh ya, baik. Nah, ini untuk pertanyaan terakhir ya, Dok ya. Jadi apabila anak telah didiagnosa nih, ini penyebab batuk pileknya karena alergi, Dok. Nah, kira-kira apa sih, Dok, pemeriksaan yang bisa dilakukan yang direkomendasikan oleh dokter, dan itu apakah aman atau bagaimana caranya? Pemeriksaan tes alergi pada anak yang paling representatif adalah memang melakukan tes namanya skin prick test. Artinya dilakukan tindakan menggores kulit sehingga kulit kita bersisik, kemudian diteteskan bahan alergen tadi. Tapi tes ini hanya bisa dilakukan minimal pada saat usia 3 tahun atau paling tidak anak sudah bisa kooperatif, karena melakukan tindakan tersebut akan membuat si anak akan ketakutan. Jadi kita butuh kooperatif pada si anak ini gitu. Nah, ini juga nih, Dok, ada yang jadi suatu dilema ya, Dok ya. Jadi ketika mom and dad ini bentar. Nah, ini ada sesuatu yang jadi dilema nih, Dok, dan mungkin jadi pertanyaan bagi orang tua di rumah. Ketika si kecil mulai batuk pilek, mereka itu buru-buru segera membawa ke IGD untuk minta diuap. Sebenarnya gimana sih, Dok, untuk fenomena uap ini pada si kecil yang mulai batuk pilek? Penggunaan uap atau terapi inhalasi pada pasien batuk pilek sebetulnya tidak perlu dilakukan atau tidak perlu dilakukan kalau memang tidak ada indikasinya. Terus apa indikasi yang harus kita berikan terapi inhalasi atau uap? Terapi uap itu yang perlu kita berikan apabila kita dengarkan suara nafas ada mengi, ya, terdengar suara bunyi ngik yang berulang. Jadi kita akan berpikir oke, ini kondisi si anak membutuhkan terapi inhalasi. Tetapi memang banyak betul kejadian orang tua pengen anaknya segera hilang batuk pileknya supaya segera sembuh, karena kenyataannya kalau sudah diberikan uap si anak menjadi lebih tenang. Tapi kenyataannya yang terjadi bukan seperti itu. Pada saat anak dilakukan terapi inhalasi, anak merasa tidak nyaman. Akhirnya anak akan sering menangis, sehingga yang tampak pada orang tua adalah ingusnya keluar, dahaknya keluar, dengan dia nangis kencang, dengan dia nangis gak berhenti-berhenti, sehingga si anak terlelah, kecapean, tertidur. Nah, ini yang diambil efek oleh orang tuanya, menganggap bahwa dengan diuap anak saya sudah lebih nyaman, tapi sebetulnya bukan itu yang kita tujuan kita bukan untuk seperti itu. Nah, Mom and Dad, luar biasa sekali ya bahasan di podcast kita kali ini. Jadi nih Mom and Dad, kalau si kecil batuk pilek dan berkepanjangan disertai dengan tanda-tanda bahaya, jangan panik, jangan khawatir, langsung aja dibawa periksa ke Rumah Sakit Muhammadiyah Gresik. Terima kasih banyak Dr. Arif telah meluangkan waktu di podcast kali ini, dan juga terima kasih kepada Mom and Dad yang telah mendengarkan podcast kali ini hingga akhir. Semoga informasi pada podcast kali ini bisa membantu Mom and Dad untuk mengambil keputusan yang tepat bagi si kecil. Terima kasih, stay healthy. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.